Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle herkese merhaba. Evet, ot biçimi başladı. Görüldüğü üzere. Mehmet abi, diğer tarafta Bayram abi. İkisi de numaralı bir şekilde biçim yapıyor. Çukuru biçiyoruz arkadaşlar. Görüldüğü üzere buralar komple böyle biçilecek. Şimdi motorun girdiği alanlar şu şekilde. Tabii ağaç diplerine giremiyor. Buraları ben temizleyeceğim. Tırpan motoruyla. Sırt motoruyla. Şu kenarlarda da var aynı şekilde. Burada yüksek kalan otları ben temizleyeceğim. Evet, biri sağdan biri soldan. Şuralar şu şekilde. Otlar yatırılmış vaziyette. Bunlar kuruyacak arkadaşlar. Ve toparlanıp aynı şekilde traktörün remorkuna yüklenip yukarı mahalleye çıkacak.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere motor bıçağı attı buraya. Nereye attı? Yani bu motora fazla yaklaşmamanın, bıçak burada. İşte bunda ta nereye fırlar? Bayram abi! Bayram abi! Aa! Şu an kulağına da kulaklığı takmış. Duymuyor. Neyse. Yani makineden çıkan parça 4-5 metre ileriye fırladı arkadaşlar. Yani şu keskin bir parça. Allah muhafaza. Yani yakında durduğunuz zaman olmadık bir kazaya neden olabilir. Yani yani otu şu biçiyor arkadaşlar. Bu çarkın içine dönüyor. Şu yan keskilerle içinde hareket ediyor ve biçimi bu yapıyor. Tabi hayvancılıkta ve tarımda makine önemli. Motor, araç ve gereçler. İleride inşallah biz de bunlardan bir tane alırız Allah nasip ederse. Ve işlerimizi kolaylaştırırız. Adamlar yetişemiyor bile yani. Düşünün. Gece gündüz yetişemiyor bile. Yine geliyor. Ben uzak durmam lazım. Bakın şu çarklar Mehmet abi görüldüğü gibi bu işte ustalaşmış, uzmanlaşmış. En küçük ayrıntıyı bile atlamadan biçimi yapıyor. Bir de yönlendirme yapıyor Bayram abi. Bayram abi tam profesyonelleşmemiş. Güzel biçiyor ama tabii şuradan aşağı giderken demin 4-5 metre fırlattı. Aynen. Allah muhafaza var ya, arkasına durmaya gelmez.
metre hiçbir şey. Valla. Sen şuraya aşağı indin ya abi. Tam şuraya aşağı indin, ta buraya fırlattı şuraya. Nereye gidiyor bu? Ben de şurada duruyordum ha. Evet, bıçak takma işlemi bitti. Tekrardan makinenin kompresörü çalışıp bıçaklar hareket edecek. Bundan dolayı geri durmak arkadaşlar, çukurda ot biçim işi böyle. Ot biçme işlemi böyle devam ediyor. Yani hemen hemen 1 saat veya 2 saatlik bir iş daha var herhalde. Şu karşıya bakalım, geçebilirsek. Şu karşıda, orası da biçilecek. Şu alt taraf, orası. Orada da güzel ot var ama geçebilirsek tabii. Geçemezsek iş bana bakıyor. Hayırlısı. Herkese Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın. Ümreden hayırlı günler diliyorum.